पेड़ माँ के नाम 6,50,000 plantation tini Tripura wngnai. मेरे ख्याल में सब लोग देख रहा हो, and this is being followed by lakhs of people, not only in our state but also in our country. Tini tangwi chwng o program no ma khlai. Abo thajimu chini MLA rok, chini bokta rok saka. Kintu ang kha omo sanar muchungo je bolong dongso khainai sabo. Bolong dongso khainai ki Tiprasa rok da bolong dongso khaiba? No. Boromura, Atharomura, Longtorai, আমি জোর গলায় বলতে পারি, আজকে থেকে হাজার হাজার বছর আগে এই লংতরাই, আঠারোমুড়া, জাম্পুই, বড়মুড়াতে কে বসবাস করেন? তিপ্রারও। একদম অস্বীকার করার কোনো উপায় নেই। তিপ্রারা কোনো সময় এরা বন ধ্বংস করে না। বনের থেকে কিছু খায়। কি খায়? Muya খায়, wamilik chao, wasurni muya rok chao, tini no ang wathwi muya chai phai phungo hai. Wathwini muya awandru khai thokya, bwtwi khai kothok, tini ang chai phaio hai. To chwng aswk khaio. কিন্তু বন ধ্বংস করে কে? প্রশ্নটা হলো, sabo dongso khai? O jara bebsayi borok rok, Delhi o achukjak, Kolkata achukjak, Agartala achukjak, mohajon rok aro puisa rwrwo, electric, what do you call, Mister Murthy, that electric saw, power saw. Amo emon babe kubu, buphango phwnang khe se paikha hai se. Cha, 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 cha. O mayo, o mayo, buphang chirikogwi brum klaima thangbai. Abo sabo khaiba. Khorok bwswk Atharomura tongnai buphang ra. Buphang rai tlango phatan borok. Tini ano oro sangbadik rok swngo, "তাদের বিরুদ্ধে আপনি কি ব্যবস্থা নেবেন?" Raidangni bebosta nebo, raidang, raidang. Raidangni bebosta twi tongbai. Aboni bagwi ang saka, mukhyamantri no ang sao, বনদস্যু rok bai মোকাবেলা khainai কি ভদ্রলোক কি বনদস্যুদের বিরুদ্ধে লড়াই করতে পারবে? Rohorla oro Doctor Wangdu Bhutia tie লাগিয়ে আজকে as a gentleman conservator of forest উনি বসে আছেন, বনদস্যুদের উনি মোকাবেলা করুক, টাই লাগিয়ে পারবে? বনদস্যুরা উনাকে আক্রমণ করবে, করেছে। Onek ranger, forester bujago, a buphang ranai rok bai chwng mungsa khaimya tangwi. Jara buphang ranai, bo borok kaham wngnai ai. Mostan type ni borokno buphang rao. আর মস্তানদের যদি দমন করতে হয়, রাইদাং এবং বন্দুকের দরকার। এক battalion paramilitary force yapharde, hum dikhayega raidang ni sason tamo hai. Kintu ano riyang ang tam khainai. আজকে এই মঞ্চ থেকে আবার আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আবেদন করছি, যত তাড়াতাড়ি এই রাইদাং বাহিনী, বন্দুক বাহিনী, প্যারামিলিটারি ফোর্স আমার কাছে তুলে দেবেন। এই বনদস্যুদের পিঠে আমাদের ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের শাসন আমরা দেখাবো। Aphuru se thangwi buphang rajakmani thik nai. আর এটি কি মিনিস্টার বড়মুড়ায় দাঁড়ায় থাকতে পারবো? PCCF লংতরায় গিয়ে হাফ প্যান্ট পইরা দাঁড়ায় থাকলে কি জঙ্গল কাটা বন্ধ হইব? হবে না। তার জন্য paramilitary force, forest protection ইউনিটকে শক্তিশালী করতে হবে। Chwng ma khainai. Tini oro program khaina phainai phaikha, एक पेड़ माँ के नाम। मैंने PCCF साहब को बोला, ये प्रोग्राम और अच्छा हो सकता था। फ्लेक्स जैसे लगाया, ऐसा लगाना नहीं चाहिए था। बाजार में कितना लोग आते जाते हैं, इनको भी दिखाना चाहिए था, देखना चाहिए था। आज खुमलुंग में state level mass plantation program हो रहा है, दुगमाली बाजार में एक भी फ्लेक्स नहीं है। इसका एक अच्छा review, very serious review होना चाहिए। ऐसा प्रोग्राम नहीं होता। हमने पहले भी बोला था, 600 लोगों के लिए चेयर का बंदोबस्त करो और रिजर्व में चेयर रखो। हमको पूछा गया, "सर, उतना आदमी आएगा?" আয়া নেই হ্যায়, আপ দেখ রহে হো। আমাকে জিজ্ঞেস করা হলো, ano swngo, aswk borok pha phaino ba? Khumlwngo ba tini masa mangnwi se phai kuble. Jodi Khumlwngni borok kukubuino tini oro nongkhor kangkai, forest department ni montri, MLA, MDC rok oro asukna nangla khamo. Borok asukte asukte mo moncho moncho ayang park bwkhak tlang thangamo nai. Aswk asuklai mankhamu. Borokni obab ya. Department se prostut ma tongnai. Ar department to bang sao. Oro MDC Konel Debbarma sao. Kwbangma buphang horo lai thango. Abono ma kasunai. Onek borok phai sao hai se. Nwng tam san abo chwng rinai, pathor jeng bai oroni khonon khai pathor tlang ridi. Ang saka ang kichu nangya, ani Boromura Longtoraio o pathor tongthong abo sini se ang nai. Tangwi nai sai de man. Pathor kwrwi khai twi pai thangnai, chwng hachugo tongnai rok twi se ma nungla khai se. समझ आप मानते हो ना, अगर पत्थर, वो पहाड़ी इलाका में अगर पत्थर खत्म हो जाएगा, तो पानी का आधार भी खत्म हो जाएगा। Ang saka हम होने नहीं देंगे। Ano onek borok, हम दिल्ली से, हम गुजरात से, हम मुंबई से, भाई आप स्वर्ग से आ जाओ, फिर भी हम अलाउ नहीं करेंगे। Tangwi, har borok se twi ma nungla khai khe. Tini boni bagwi buphang kainani, chwng onek borok bujiya, o buphang tamo? Buphang chwng je kai surup mani abo buphang ka phu kai chwng kai surup nahar. Abai chini CM sahab sao, 4 minute de basi mankha ang bo ang le maya 4 minute phano hai. Ang twi bising hap naikha gori kanwi hai. O botolani tik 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 gori paina mano dam komni gori kanwi twi bisingo twi kutugo puk khabwi naikha. 2 minute phan tong man buya saka ta oisa phu khe ma phai. Ar 4 minute theke ba paisinai bole 4 minute ang maya hai. Onek borok matha maijak borok rok hwnkhe ba 5-10 minute phano tong manano, kintu asol munushya hwnkhe kintu 4 minute phano chwng aro tiki hai. Tiki jodi tongna hwnkhe chwng buphang ma kainai. Ar ang sao forest minister wngwi tini forest ministry o onek borok chini takhuk tei bukhuk song norok sio JICA project cholio. JICA project sabo tubu abono twibo onek borok chorcha khaio. Ang se tu. Ar ang hwnwi kebo twi maya khe sorkar tu. Mister Murthy is sitting here. I am the forest minister. Now that 1734 crores project element funded by World Bank has been already approved and it is only to be launched. Ga ang ki sanai de. Jang Animesh Debbarma bon montri tongwi ang rolahang 1700 koti taka ni ang project tulaha. No. Government ang kwrwi phano tei khoroksa thangkhe bobo ma tubnai hai. Abo se tinini Tipra rokno, chini borokno, bolongo tongnai rokno facilities no khwtwng bangmani kok khna phainai, orbo phainai, twrwk twrwk phai tong. Agami 5 tarik Monuo forest department theke khwtwng sports material, tarpore solar ni system, even hospital repairing khainani, school nok repairing khainani, a provision bo tini agi Animesh Debbarma montri wngphuru kwrwi, na ang bo sai mankha bo. Je Animesh Debbarma phaiman pore World Bank ba external aided project theke hospital ni nok repair khai rinani, school nok repair khai rinani, tei khwtwng bakjakma rok bini amalo chengkha. Abo amtwi rokno borai khai chwng sajaknai kok ya. Borok se ma nainai je agi tamo wng, tini tamo. Ang pore je phainai, bo tep kaham khainai, bono kaham ma hwnnai. Kintu ang tamo khaikha, aro twi achuklai tongmani kok ya. Kintu forest department jodi chwng thik moto chini borok use khai mankhai, tini oro auto loom phainai, auto loom aega, Samal ji, auto loom aa raha. ये सब रिगनाई, रिसा बनाने के लिए हम लोग auto loom खरीदेंगे अभी, बस खरीदेंगे। Wak bakjago, tok bakjago, check dam, fisheries, ARDD. Ang saka, छोटा छोटा ARDD नहीं चलेगा, Bara ek ARDD ni kaisa ma phainai jeta Tripura o bikhato ARDD nini wak tok pun manthokna. Mister Murthy, this is also right. We have taken decision. Chwng abo ma khainai. Fishery haswk gwnangwi 5 kg, 6 kg o ang biswas ya. Tini Forest Department o kwbangma amtwi project launch wngkha, bung chwng khlainai. Norok takhuk tei bukhuk song buphang banchi ridi, badle mein kya chahiye, abo Forest Department no ma sanai. O Forest Department ni officer or line kha asukjak. আমি এখানে আমাদের অনেক IFS, TFS অফিসারদের দেখতে পাচ্ছি। আমাদের দপ্তর জনগণের সঙ্গে মিলিজুলি সংযুক্তভাবে প্রোগ্রাম করা, কথাবার্তা বলা, কাজ করা, এই প্র্যাকটিসটা আমাদের আরও বাড়াতে হবে। Chwng kintu obbosto ya. Borok bai omo jemon rural development, panchayat department, ha? Rega somporke borok bai ekdom malai samung tang. Kintu forest department, আমাদের এমএলএ এমডিসিরা বলেন, फॉरेस्ट का लोग खुद ही काम करता है, क्या करता है हम लोगों को मालूम नहीं। अब मालूम कराना पड़ेगा, अब मालूम कराना पड़ेगा। Ranger, forester, SDFO, DFO rok, jonoprotinidhi rokno nungwi meeting khlaiwi क्या क्या काम हो रहा है बताना पड़ेगा। Tini Ek Ped Maa Ke Naam ang saka joto jaga SDFO rok, ranger rok, jonoprotinidhi rokno naharwi norok buphang kaidi. Tini nai salo Birojit Sinha buphang kainai. Tini nai salo Kalyani Rai buphang kainai, Pinaki Das Chaudhary buphang kainai. Kwbangma MLA rok, tini Swapna Debbarma oro tongo, Manav Debbarma tong, chini MLA rok jani jani amchaio forest department ni officer rok bai invitation ni bisingtwi tini plantation o ongshogrohon khai. Ahai khlai mo ani saichungni kam ya. Tongnai RK Samal abini saichungni kam ya. Abo pal mili se chwng ma khainai. Ebong tini oro Vincent, Vincent Debbarma kahan hai? नाम तो उसका विंसेंट है, काम पे विंसेंट। खड़ा हो। विंसेंट को गलती हुआ आज। क्या गलती हुआ? আরে, উদ্বোধনী সঙ্গীত ডান্স দিয়ে শুরু হয় না, উদ্বোধনী সঙ্গীত দিয়ে শুরু হবে। আর জাতীয় সঙ্গীত, জাতীয় সঙ্গীত কি এইভাবে শুরু করবে? একদম আগের থেকেই রেডি। আপনারা সবাই দাঁড়ান, টাক, গানটা শুরু হবে। That is called discipline. হঠাৎ করে লাস্টের জয় হে, জয় হে করতে, আরে, তা আগেরটা কই? এইগুলো, this is not the system. We have to understand the system. System bisingtwi ma khainai. Vincent Debbarma is under tension, but I think this is part of my job. I have to tell that you are the team leader. You were supposed to do all these things. ठीक ठाक से लगाना चाहिए। और एक चीज मैं बोलता हूँ, सामल जी, आप लोग सिर्फ बाद में बोलेगा कि मिनिस्टर साहब, आपने अप्रूव कर दिया। मिनिस्टर हर चीज के लिए, अप्रूवल के लिए आप लोग भेजा, तो आप लोग के ऊपर तो मेरा भरोसा है, हम तो अप्रूव करेंगे ही। ये जो इनविटेशन कार्ड छपवाए आपने, who has appeal, who is the convener, उसके नीचे किसी का नाम लिखा नहीं है। आप पढ़ के देखिए, you are cordially invited to be present in the program, और नीचे कोई नहीं है। It should not happen. State level program में, जहाँ तक मुझे मालूम है, state level program में ये invitation card PCCF and hub के वहाँ से आना चाहिए, not even DFO. तो किसी का नाम नहीं है। I was shocked. कल रात मैं बहुत सारे रेंजर को फोन किया, एसडीएफओ को भी फोन किया, क्या है आप लोगों का तैयारी? आप पूछ लीजिए, धर्मनगर से लेकर के सबरूम बिलोनिया तक रात का 12:15 बजे तक रात जागे हुए मैंने कल फोन किया। হ্যাঁ, সুকান্ত বাবু, আপনার প্রস্তুতি কেমন? হ্যাঁ, বলো, সুপ্রিয়, তোমার প্রস্তুতি কেমন? I have concern, but I want to share with you all, this concern has to be taken by everyone. ऐसा नहीं है, एक इनविटेशन कार्ड तक हम लोग ठीक ठाक से नहीं छपवाए। This is not okay. We have to be serious enough. Next time, Van Mahotsav आ रहा है 1 तारीख, another review we should do. क्या हो रहा है, कौन जाएगा, क्या बात करेगा, कैसा रिसेप्शन किया जाएगा, क्या लगाना चाहिए, everything we should be reviewing. Then only it will become success. अभी इतना, even in the dais planning, it is okay, but double seater sofa जब आएगा तो दो नेम प्लेट होना चाहिए, सिंगल सीटर में एक नेम प्लेट होना चाहिए। फॉरेस्ट मिनिस्टर यानी इनका बॉडी उतना बड़ा नहीं है जो अकेला डबल सीटर को ऑक्यूपाई करेंगे। उसके कारण मंच को कितना बड़ा करना पड़ा। You just see, the stage has become very big, and then people sitting here, मान लीजिए कोई कैमरा आएगा इधर, जो कोई भी बैठेगा, डॉक्टर के शशि कुमार, डॉक्टर के शशि कुमार नहीं बोलेगा, tam hino saiman, doctor, omon bumung tamo Kartik, omono tam cooler, doctor cooler Kumar बोलेगा, क्योंकि वो शशि कुमार को दिखाई नहीं देगा। तो डायस स्टेज बनाना, ये भी हम लोगों को सीखना चाहिए। I am telling you, I am very straightforward. We should learn. लोग रहेंगे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ, काम भी करेगा। Chwng je rima bo khwt khlainai, Tiprasarok kintu bolong bai kuno din beiman khaiya, bolong chwng nangjago, are chwng muya pai thana kirip lena. एक चीज तो आप लोग समझ लीजिए, समझ लीजिए, Animesh Debbarma, Purna Chandra Jamatia, Bhavaranjan Reang, कोई Molsom, कोई Kaipeng, हर ट्राइब त्रिपुरा में एक चीज पे जरूर हम लोगों का ध्यान है, ये मुया खत्म नहीं होना चाहिए, बैम्बू शूट खत्म नहीं होना चाहिए। तो आप अगर बैम्बू शूट जंगल में रखना चाहते हो तो फॉरेस्ट तो रह गई। We have to tell them the importance of forest. Amoni pore government ni program bisingtwi proitek range office o thangwi chwng jonogon bai kok sanai, nong tam nang, ban nango sadi hai. Buphang kaina nango sadi. Onek school khuloknani bagwi borok phaio. 1976 salo school khulokmani bolong bisingo tabukbo a jaga manya kho punghai. मैंने সামাল জি কো বলা, অভিজিৎ, আমি তো বললাম তোমাকে যে 76 ইংরেজিতে স্কুলটা খুলেছে বনের এরিয়ায়, chwng kintu Abhijit, oro tongo Abhijit ni bagwi nok yapha khorok mano, please. Bolong bisingni kwbangma school jeta jagani bagwi registration maya. Abhijit is the leader. Onek school rok tabuk aste aste land diversion process ni bisingtwi kintu school rok bo wngwi tongbai. Ang montri saichung ma mano ba. Jodi Abhijit aro kwrwi hwnkhe Doctor Shashi Kumar or RK Samal ji, Chaitanya Murthy hai borok kwrwi, all officers, if they are not cooperating me, ang ma man khong ba abo hai. Bini bagwi phaidi nong problem twi miya bo phaikha ang thani. Chwng rubber swkang se kaimani mo patta kwrwini bagwi forest department sao omo ma tam phainai. Ang saka hai yaku. Pattani bagwi apply khaidi. Pattani bagwi apply khaikhe forest department na khaiglak. Jodi abo kukubuino norok 200 bochor, 300 bochor, 50 bochor dokhol khai tongmani, tin jug romwi dokhol khai tongkha, forest department kuno din na hinglak. Oro ja officer achukjak, including Hunna Reddy, no one will say no. Joton yes no hinai. Tribal Welfare Minister, SDM, Revenue and Forest Department mili patta rwo, Forest Department pokho theke kuno na tonglak, jodi abo nwng bochor ki bochor dokhol khai tongkhai. Kintu ain kanun bujiya, aino phai chwngno riphrigo, chwngno hai khai abo ya. Forest Department ni officer rok bo ain ni thani borok baidho borok khlai. Kintu ain bai Tiprasa rok bo khula tongo, ROFR patta mannan chwngbo upojukto borok, je upojukto norok apply khe. Omono twi ano YouTube o phaiwi kebo kuthuk phainai, ha? Animesh, nwng swkang boktita rwkha, ar oro chini oro patta maya kwbangma tongo, nini mokol toto swngnai ang si. Tiprasa rok abo kaham khe bujio hai. Tiprasa rok kebo London o thangtong, Chin deso thangtong, bigyani wngthong, doctor kotor kotor wng phaitong, nok gana borok rok phan wngnai. Ni nok gana khoroksa chino poriman nwng sisi siya. Thangle phaio, thango phaio, bag twiwi phaio, thango aswk nugo. Ulo jokhon borok kotor wngwi Agartala ba Delhi rogo tongo, aphuru khe sanai, "Hai, mswla, phaijak ata nini oro tabuk nwng sara wngya hwnkhe." Lai thangmaima pore khai Tiprasa rok aphuru khe le, kintu kasai tong phuru aphuru khe siya hai. Nok naini, kintu o nature, a nature chwng ma khibnai, chwng ma sininai, chwng tamo sa. Ar mic o phai phlai phlai sa khe, bah, very good. Ar mic o sai maya jat kok bo tong le, abo khe wngya. Bwkha bisingni kok. Ang aboni oro kwplai no sanai kwplai thangna, je rwchapmung tangsa swnam di, kha bising bisingni kok, abo ang chajakya. Phlai phlai kok, abo ang chajago, kaisa swnam di. Ang to rwchapmung borok swnamnai ya, sur bo swnamnai ya, kintu swnamthai tongo Tiprasa rok bagwi. Karon onek rwchapmung swnamjak kha. Bubagra, bubagra aborok swnamjak kha. Buphuru achai sinai, o hani tamrok tongle rwchapmung kwbangma. Kintu ano omo bo kaisa swnamnai, omo bo hit wngnai. Tiprasa rok bwkha bising bising simi abo khe chajakya hai. Ekdom phai YouTube o phai tini ang oro kok thokai phano. Khwnan bising 2 koti rinai, 5 koti rinai, mwtwi khainai, dunia phil simnai, tok bai phil di phil ri Tiprasa rok hai. Yapha tamjakna o thakla kamung, hamjak Tiprasa rok tini horo tongthokjagwi bwthukam. Ar soitto kok, kaham kok, abo bisi subida wngjak. Abo cherai rokno bithi cha di ka, wngna hai se wngjak bai. Ar jodi cherai rokno krimi wngo, babu, krimi wngo, ta cha di misti, ahai phano, misti hwnkhe misti na miti hinwi swpraknai abo khai. Khikrok bumuk nosto wng thang tong tabo, bo misti chanai. Omo ahai, chwng as a jati, forest mane Tiprasa rok hai. समझ जी, ये तो बात है, फॉरेस्ट यानी maximum Tiprasa, maximum Tiprasa. Forest department no jodi chwng kwrak khe tisai mankhe, Japan rang rwnai, German rwkha, ta World Bank bo ri tongo. Borok kok, norok buphang kaidi, buphang mwthang di, baki norok a nango, tok nango, nini pigari nango, nok nango, khwtwng nango, baddo bajna nango, chwng joton rinai. Kintu o oxygen tamung omo nokhao thangkhai, German o bo sogwi omo oro simi tongya bwle, Khumlwngo buphang kaikhai, o buphangni oxygen kintu mone ta khaidi, chini pandan twiphang Ganesh ni nogo simi thangwi pai bahai rutugwi bono thangwi bini bukungo thak wngwi ya bai. Abo jotono mo area ni Mandai da khi, khi nogo asuk phuru phano a buphangni oxygen naharwi tangwi nwng bai khe siba khi mwnam man. A buphang jodi kwrwi khai, a oxygen kwrwi khai nwng khi mwnam mano sikamung, aboni bagwi buphang ma kainai. Ar buphang kaidi, forest department o onek subida tongo. Ang tabuk, मैं और एक चीज बोलता हूँ, German language, Japanese language, Doctor Bhutia, we'll start that. Chini nurse khaijak, engineer khaijak, a professional rokno chwng German ni language phwrwngnai ebong German ni jara phainai rok sakha, Germany swrwng thanai aro borokno employment di. They are ready, chwng tak chengnai. Ahai khlai se chwng agugwi ma thanai. YouTube o phaiwi ang to mwkhang kotor no nok siu hai the. Ang slai phano tei mwkhang tha maikang rok hai phai. Swprak phai wngkha. Abo ahai. Asugwi, wansugwi kam khaima bai juda. Aro nok gana o janalan porda o risa phanwi tei khoroksa ni birudde samani abo onek sohoj hai. Ang le hwno church o thangdi, mondir o thangdi, biri thai. Abo khub bisi kaham manwi hai. Abo thamchi tung tungwi baksa baksa kwlwiwi ang tong lai te. Abo gana twi thangna tongkhe bokhorok pansa ma lulainai hai se. Hai khe joli kuno lab kwrwi hai se. Sabole Tiprasa mwthwinani bagwi chiriklai tongma, joto mwthangnani bagwi chiriklai tongma. Kintu ang kaham, nwng hamya, bo kaham, sai kun lab kwrwi. All are kaham. Chwng jotono kaham kaham ma khainai. Ebong bolong department ni je wansukmung, ano bolong doptor rwkha ang ma khainai omono seriously. Ano bolong doptor rwi police ni kok saka ang bai khe khainai. Kintu ridi, tei kubun doptor ridi, ang abo khainai. Ang mukhyamantri bo sakha, nwng ano ini doptor ridi. ang chaloknai, ang moncho achuk sabai. Mo bolong doptor tha phaikha, ang swngo chini achukphang Ganesh Debbarma Khumlwngo mwtwi program bolong bedekni tha phaikha, kun somoi phaikha, thangnai 75 bosor phaikha phai, te phainai, te phainai, kaham phainai, sudu ang khe kiriwi se tubrakya hinwi bono sakha, karon 11 ta ni program bo ektao bo chacha ruru khai phai tongkha hai se. Ka program pai thangbai bo, a borok phaikha, mo program boro biko, o bachai, hin rutuk lainai hai se. Oro khe swi slaglai tongnai. Nokno tai misti bakjaknai. Abo nok to chai khip klangnai ble, swi phai bwslai kolok kolok bai slak sinai ta. Abono phai nuk phainai. Jorani kam, jora ma khainai, jorao chwng ma tongnai. Tei kwbang kok salia, bukhuk songno ang nugwi belai tongthokha. Takhuk songbo tongo, kintu bukhukni songkha onek kwbang tini. Norokno ang belai belai paiphlaiya hambai yapharo. Ebong chini mo naharmung, ek per ma ke naam, aran kok khai, panch per pitaji ke naam. O program chwng teibo success khainai, ang aswk sawi ang kok mwthak.